Mishia ba Kamal Kashagwa Bana Rwani Titi Bana Kaling Kadoba Dan and Tuoken Kaja Bia Kamal Ka Nuer Online TV channel and Wale a Shanka Well one Kapai Welkel Ron Kinadang Road Yandang Road DH Bana Tin Dialakona Lat Karodi and Red Duaran Bana Kaling Tekon Kat Mwane to Gurka Lianka Gurka Shop Lodge Road Shu Palpin Ba Kaliang Dian Ko Briti Bigaling Ko Titinik a very important along a tar down and they way down there with Nyamkaja. Bana Rolla down and talk Bana Jalinkel Kam kuumɛ SPLA-IO kɛnɛ kuumɛ kirme yadit dunona me kula talk kam kuumɛ SPLA-IO kɛnɛ kuumɛ marwaike Dr. Guy Cook take a warning nite chatop to Bana linka jen lere me gore jen obiate kel Nuer Online TV channel ko biente TV nga chwaling ogwa Aner malawe kana diala content barwani lingwa seme biya Kamal Kajan lere me te karol me biya ling Yaladin wone ne Dr. Guy Cook be jen Ba we ka akobo Ba ka akobo Gwad me we right kana tenen winemi Shinetin kon tila delegation ni ke Kenetin kon tila neke Ike Jien Dorishal ke Jonglei State Ko and Dr. Guy Cook gen Governor Akwer Misha Kwany Akirme Yadit Jakwany ko jen Be Jonglei State be Jarwach Na me ngesh ne diale Kashuba loy ne diale no jen Akwer Dundo and Guazadan and Chalado there within Akobo taping kuumɛ SPLA-IO Jetting kuumɛ kirme yadit Chaladan watch Governor Dr. Guy Cook can acquire dana la commissioner Mentere wish ka Akobo a wash Arodian ling Ko dong deka let kel You can let know de Dr. Guy Cook there Jen Dora shalka mo Jonglei kadere we ne ka Akobo Batte ka mukuna ala dier ke jagwasa me Chana manana chitok chana jalinkel Governor Dr. Guy Cook jen shaja gurno der we ka Akobo an 81 kan kono kamishit kenno kwan na meling Dr. Guy Cook jen siya gorobo ka Akobo Mishiga Rwajo kana Commissioner Akobo County Honorable James Queen Makwach Mularam kelka kuumɛ SPLA-IO wa Arodian ling ano bi Governor Dr. Guy Cook ba wen winemi Loirun ka shanga wal DH ka pai wel keron ken dangro jandang rawide DH De Dr. Guy Cook dere Jien ka penal so dere Jien ka Jonglei State dere we ka Akobo Batte krieng medeten Rega teten jane Chaja nok But bane ngajeno shi delegation ka chiga chop already dora shwal keme Akobo chiga chop ko bikana arrangement bikana olat baro den wuri aleka ka duwa badanen bi Dr. Guy Cook ba shubrai wikeja shiga shop shiga jek James Queen Makwach Ramdan la commissioner dung Akobo County ante Marial Karodi yaneka kaka preparation ko bine dialan kon tinta ka bon Dr. Guy Cook anono ba kwera ndana bishop ka Akobo bi kana lor jen do badanen len ngarudin keja Tiga warga misha kula gor miku kon diala right Jordan tema ka ta dana dier na keje ko la na dier ko mite misha gor mo dong der yak der wonong let's say it be shuburun ka changa wel de ka pai wel keron kin dang ro jan dang ro de dich warga misha gor netin content pin Dr. Riek Machar ko kuumɛ SPLA-IO chikana la da gwa
ke roj mi chikana lat gwasme message dan yikene tup misha gor kolin lam Paul Gabriel en manana chalat gwasme gor jeno bade je nywa yakel ki warga dana chagor no warga mitedi ki ngum la ro gor jeno bade je de nyode gwatmen warga nen kono me warga misha gor no gor lam Paul Gabriel ke jen changa wel jokka pai welkel ron kina dangaro jen dangaro de diech Siala da Georgia no kene chicken Dr. Guy Cook chicken agor no bishop rei wich ka kubo ajena do badanan jen Dr. Guy Cook aje kene chicken anok kene akobo a territory ki dor kuumɛ SPLA-IO ban je kuleling in detail kata dana chawar ganen yene me chaja gor keje ko bana tika ngech katin kontel hat karodien chana jamilinga nene an warga dana chagor ka warga ma chagor ka chang wel diok ka pai wel kel ron kina dangro jan dangro rawi de diech kuumɛ SPLA-IO shikan official press statement chikan agor ka chaja tan kolon lam Paul Gabriel Ramadan live spokesperson are warga kana mo aja goraken kuumɛ SPLA-IO ja gore nena ine ngaje no Dr. Guy Cook we ka kubo dundo en chara mo inshallah no be Dr. Guy Cook be jen bo ka kubo county ajane shine gor chine goro bo we ka kubo a changwe ba kamal a can gela baka ji malka she warning cha jitu gor ko de albana te kalient na gwa kuumɛ SPLA-IO chikan ladno chikan gor no be Dr. Guy Cook ba were wi ka kubo akane nena akane shine gor no teke kuumɛ SPLA-maji ke kuumɛ SSPDF mbewa kere anetin content sha control kuumɛ SPLA-IO ko kuumɛ SPLA-IO jen ku area mi ko control yala don shine gor sika warning chikana top direct warning me chikana kamnetin content gere nyale tin jere wi ke juba no ko SPLA-IO ka gwanya no kane titi awa ken ren yalten be kake awa radiant teken kamech di ditit radiant wa jal kan tik radiant take military equipment kuumɛ SPLA-IO na mo chine gor a jene radiant boka ren yale lade ni kuumɛ la ka nunga kreide a jenne me chine ne ka gwade dana shi wacha contract la mi shaute mlat ke jen kuumɛ kirmi yadi bikan de ni bikan kanong so kujamo kuumɛ SPLA-IO shine gor no batwo mi shit kana monyok jong ne yen oren yala kun akachi nyur akane eni ren yala bi nyuro me bi SPLA-maji official me bi no ngone ki me bi yeni ki match me bi no ngone karen yal kuumɛ SPLA-IO bine cap bine detain amene dialon content re nyala mo bine ke investigate kuumɛ SPLA-IO chikan warning do den chikan nyom top kana message kana top message mo chikan kam unimis kana chikan gurno bi UN mission buka rodian matin alo bi kanatin content laji kuumɛ kirmi yadit SPLA-maji no bi ken kanong karen yalien rewi ka kubo akane shine gor chadun matin warning mu ka ji unimis na mo kene UN mission chine ka law no take UN plan mi bi governor Dr. Guy Cook kene SPLA-maji mi bi kanong ke SPLA-IO control territory ko ene area dan tenatin men
with Dr. Guy Cook within area dung kuumɛ SPLA-IO SPLA-IO chine gor kani chikane rejak ke message dan shanen gwas mene chana men char kamana le roda ne tung wan ke jen man pai lat kanu ngoda gaken ke Dr. Guy Cook kani me pai to ku ror kanti ke piri kanu ngoda lodien kani piri me chana buktin karenyal deje shu parwej Dr. Guy Cook Dr. Guy Cook a message miche jack chitke message la jack ko bi condemn manan chitwok wa kene jack akani shine Dr. Guy Cook shine goro dere bendora katanat kadato gwada me Dr. Guy Cook ko jela governor dung Jonglei state ta ko bete pinde jen ramangai kelung keler mi chala da wajen te kurun waldi kana ko ba kana jamanen dia waje cire mi jena ka ko ba ka kwi kore shi to ko wajen rami mo cha gor ka ko ba ka gwase dan duno wache nyoko mu waje ke diene ke jewuch ano da tere ka jala ajane o baben dawich ko dora Dr. Guy Cook general mimo mi influential political figure mangaska jen kan Dr. Macha tele ke riek ko kan te ga par ne to goal pa ne ken ke to goal but ka jen ko ra pai bene pai na bo ga pere me je te ka different direction to chodian lat eno kuumɛ SSPD amro ke kirma yadit gor kan we me de krien chot rei ke je rei loka chika me chika ne jeka shange dan sha pere cha je buga ken me chukor me chutok gore shalinga no cha to kam kuumɛ SPLA-IO kene kit gwang faction maro ke Simon Gadwidwal jagu je no gudu shalga me Dr. Guy Cook you the same tactic gore je no be akobo pe jodak kam Nuer karorian ko be Nuer bugo te karwal ashang men alon Nuer community karwade me pai to ga pere kurur kanti wacha de chu parwech akobe kanti control te pinya SPLA-IO ko ramadana ruitin kwen makwajen aran SPLA-IO shiran kuumɛ kirme yadit ashang men go engage ne tin wan no jen lere ne mission kirme yadit ke mission party kam do den ashi ma mission kuumɛ SPLA-IO wajen aran SPLA-IO ne ga tugde medan me kwa engage tinate ka rotong wan ka kwide sheng me chirol tigde tinne kana lok shubro ne jen mangor kona mal chwayo no kote konde chalar gan yal ka tego te la nying malka chu kwen makwach chu chwaje ramadanen chagu jeno betu wi kwam right now mi chogo to gwasa me chitka mi chikon linga no bi kuumɛ neme la kobo commissioner kana Dr. Guy Cook eno bika let kel kie bikan ten kon let ken ka bikan kalat chagu jeno na meni dong de re de te ke siase ajen mi kwajele rejak kuumɛ morwai kemeni Dr. Guy Dr. Riek Machar ko kana mo riek mo Dr. Guy Cook mu we ka kobo bana boko influence ko de alat ka by the way this time siasa ke le tar ke le politic mission wote menen ka ke le na me alat ke ne siasa rede adob ko ba Nuer ba ka dak medan chana ngaje no shi Dr. Guy Cook she payam no wan chaka chak ka kobo payam no wan no kan payam do to wale reka ko Nuer bo re dak botene te moto be kan kanang te be wo ka par ni ken bote Nuer be te ka par do dien so kana meni chie chong ka ta dan chagu je Nuer ko en kir goro do modern Nuer ka separate ke dere ka dak lon ka je ajen mi shalinga ne right now ka mes dan shaling gwase me ano me betuogo ko Dr. Guy Cook be chubrun ke shang weldich ka pai welkel ronkin dan rojen dang rawide de ka jano shawo nen chaje tup ka tele letter me cha goro ken banyok don de kula confirm no charen ling wala ken koro ling ban man di janane ko era nana kef akobo ran kuumɛ SPLA-IO kuna la tej banyogo no en warga cha gor
gwada me kulun lam Paul Gabriel and de let she kan Queen Makwachar ling ko dong de kan coordinate bani kenyam ko mi akobo area mcha control kuumɛ SPLA-IO lo tenen warten angu kan Queen Makwai kan right jone kanatin control tela SPLA-IO a chiga kore dana chi to ka pieri dumu wero de nyok dare kula tede shurai na mshene men gwe ka je run mu bro de lado still ano shangna men shi delegation shi chup ko delegation shi chup already right now shangna men chi ga chup ano ngoda ba te na no what is the next ko mi sha wonin chaje to kuumɛ SPLA-IO kane de to share de leka to ko no bikan mal bikan jatu wano so na me amungot bana tara bana jejek gwada danen we chup run ka chang wal diech ka pai welkel ron kin dang ro jan dang ro de diech nyot gno kon madan le ro da woni nga chatu be kuumɛ SPLA-IO ko kuumɛ SPLA-IO chikana la da to no chine e gorno de Dr. Guy Cook der were which ka akobo ko akobo tepin kuumɛ SPLA-IO jede pin kuumɛ moraika a Dr. Guy Cook ko take to one warning to one long the chat to ko jere akame and on but despite all that ngoda tene te kwana kwa ka influence jen ko te ko reling yen ka peri me change me kuumɛ SPLA-IO chika gwach kene kuumɛ SPLA-IO kid gwang fraction anyok chu kuumɛ kir mi yadit pin der en Dr. Guy Cook chu ken na chu ken ka bukaren yale so jen dan le ro den tamene meni mede yen ling ka de yen te ka shop lo akeja so run mete micheling mo wotwo ka ko bi ngaje no ajen woni ngada chatu kuumɛ SPLA-IO kami be mal ba chudutin ba chwajen ko je wech awaje kan accept no ne Dr. Guy Cook abe re wech no jen ta dan chikana lat keja ban mo walat kwai keja amala dien we jongna na de we lan mission ni kirmiyadit ke ngudo dien ko chara do ba je broadcast bone ne ke television doing South Sudan which mean that all the information work na nga work na kir kir work tenone so na me amude ko ndiala ling ane bana jekka le radian ka Nuer online TV channel gorono jin bi channel be nyane ko ken ban nyaw jekka le radian ke le ko ne be no ane bi atagamal bye bye